Este vendría a ser la NK300, ¿no? Estos sliders que ustedes ven en la parte de los costados son unos sliders que yo compré por separado, no vienen con la moto. Así se ve en la parte delantera y así se ve por los costados, ¿no? Ahí está. Cuando nosotros encendemos la moto, emite un sonido, ¿no? Se activan los circuitos electrónicos por dentro. Voy a tener que poner en neutro. Bien. Y esto sería el encendido, ¿no? Ahí está.